и Ӏилма эца дезачуьнга хьаэцаш ца хилар а, и бахьанаш ду шадерг. Масалан, АллахӀ Дела Ӏарш тӀехь сецна ву, меттиг билгалъяьккхина ю. Дала аьлла Ша Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن على العرش استوى», аьлла деана аят ду цигахь, АллахӀ Дела сецна цу тӀехь, меттиг ю иза бохуш маьӀна ду цара далош дерг. نستعيذ بالله. Лардойла вай Дала шен къинхетамца и санна хӀума хетарах а, латтарах а. Царна хезаш долу хӀуманаш ийманехь гал ца бовлийта, вай дешна наха цунна билгалдаьккхина шен кхетам бу цуьнан. И хӀун кхетам бу аьлча, и АллахӀ Дела оцу тӀехь сецна вац, иза сецна Ӏа хьашт вац цуьнга иза. Дала Ша цхьана хӀуманна тера вац аьлча, адам лаьцна долу меттигах тера хуьлий? Ца хуьлу. И меттиг цуьнан хуьлий? Ца хуьлу. Цуьнан шен меттиг юй? Яц. И меттиг кхоьллинарг Дела ву, и меттигехь латточу верг Дела ву, и меттигехь шен го бина хьеза олу цунах. Оцу меттиган го бина болу барам Дала кхоьллина бу, ша долу хьал Делан пурбанца бен лаьцна дац. Цундела АллахӀ Дела цхьанний меттигний хьашт вац иза. И меттиг кхоьллинарг и хилча, цуьнга хьашт вац иза. Зама кхоьллинарг и хилча, оцу заманийн хьашт вац иза.